Si bo tin tempu pa papia ku un anestesiólogo promé ku un operashon, bo mester probechá di esei pasobra ta hopi importante. Hopi biaha nan ta bisa un sirujano ta e e ban bisa e baas di e sala di operashon, pero pa e por hasi su trabou bon, den su tim tin un bon anestesiólogo. I anestesiólogo tambe tin su hendenan ku ta yud'el, hopi biaha nursenan ku ta ku ta tuma kursonan di kuater òf sinku aña pa nan por yuda e anestesiólogo. Kiko un anestesiólogo òf e anestesist, depende komo ta yama nan, kiko ta hopi biaha ta bon pa papia kuné? Bon, e ta bai splika bo e téknika, ke men kon e ta bai zòrg pa bo por hasi e operashon ku e sirujano. na un forma mas safe posibel y esey por ke men cu por ehemplo bo ta bay drumi full of e ke men cu si bo ban bisa bo ta bay opera bo man nan ta djis doof e man so pero tin hopi biaha nan ta combina e tecnicanan nan ta bisa ok pues akico nos ta bay Operá na bo man, nos ta bai pone bo man doof, pero mi ta na bo algo pa bo no tin no di tende, por ehemplo, ku e dòkter ta zaag òf ku bo sa ku bo ta den e operashon ta haña strès. Tin otro biahanan kaminda nan ta bisa no, bo sa, nos ta bai operá riba bo pulmon òf riba bo kurason òf den bo serebro. Anto e rei naturalmente e téknika ta kambia. Pasobra tin hende ta operá nan serebro lantá i tin hende tin ku hasié drumí. Tin hende tin ku lanta meimei dje operashon pa e sirujano sa si e ta hasiendo e trabou bon. Un operashon di kurason, por ehemplo, hopi hende no sa, pero nos tin ku para e kurason pa e sirujano por tin chèns di kose riba e kurason. I asina tin mas kosnan ku ta den e tim, e anestesiólogo ta esun ku ta yuda pa e kosnan e bai. Si derepente, por ehemplo, e pashènt kuminsá sangra hopi, ta e anestesiólogo ta esun ku ta bai zòrg pa e haña sanger. E anestesiólogo ta esun ku ta zòrg pa e, e, ban bisa, e, e preshon, e orina, e oxígeno, e cuanto dje remedi e mester. E anestesiólogo ta usa aparatonan masha sofisticá mes cu ta bisa con bo curason ta trahando, con bo temperatura ta trahando. E anestesiólogo ta sa te hasta si bo ta lantá of drumí cu aparatonan especial. Pa un pashent ta importante pa e sa lo mas posibel kiko ta bai pasa. Un kos masha simpel, nan ta bisa bo, ok, bo ta bai operá, kòrda no kome promé. Pero masha poko biaha e pashènt ta bisa, pero dòkter, dikon mi no mag kome? Òf, kiko ta pasa si mi kome tòg, anto mi no ta bisa bo? Wèl, e motibu ku nos ta pidi bo no kome ta pasobra e tipo di stress ku bo ta haña durante un operashon ta hasi ku hopi biaha bo ta gana i saka òf bo ta te hasta saka. Si bo saka un tiki skupi, esei ta bin fe bo pulmon e no ta asina erg. Pero si bo saka kuminda, esei bai den bo pulmon, bo por muri. Ta p'esei nos ta bisa e pashèntnan, mihó bo no kome pasobra si bo bai tin e komplikashon ei nos tin un problema. Hopi biaha e anestesiólogo ta bisa bo, Tende, mi mag wak den bo boka? Mi bisa, Ya, pakiko bo ke wak mi boka? Bo ke wak mi lenga òf kiko? Sa, No, pasobra a ami tin ku na bo oksígeno ora bo ta drumí. I tin pashènt ku no por habri nan boka. Òf tin pashènt ku ta bai operá, por ehemplo, un un dentista ku ta bai operá den bo boka Of un KNO-arts, osea esunnan di orea, nanishi ku garganta, ta operando kaminda abo tin ku duna oksígeno. Ke men bo mester por sa si bo por duna e pashènt oksígeno. Bo mester sa si e pashènt tin djente lòs. Pasobra un djente por lòs dor di e tubonan, dor di e manipulashon. I imaginá bo si un djente bai pega den bo pulmon, por ehempel. Ke men tin hopi, hopi, ya, tin hopi aspektonan ku ta hasi ku e ta un spesialisashon ku hopi strès pa e dòkter, pero hopi strès pa e pashènt tambe. Hopi biaha nan no ta wòri ki nan ta bai operá, nan ta wòri ken ta bai duna nan anestesia. Riesgo semper tin. Bo sa kiko ta e riesgo di mas grandi ora bo bai operá? Drenta den bo outo bai hospital. Tin mas hende ta den aksidente den outo òf muri ku aksidente di outo ku den hospital. Pero esei no ke men ku no por tin komplikashon. Den e mihó kasonan, den mihó hospitalnan na mundu por tin un komplikashon, sin ku un fout a wòrdu hasi. Bo ta bai ripará ku kalke kaminda unda ku bo bai na mundu, básikamente tin sierto proseduranan. Loke ta importante pa bo, ami ta kere anto, ta e konfiansa ku e dòkter ta bai na bo. No solamente e siruhano, pero tambe e anestesiólogo. Ta importante pa bo por puntra, por ehemplo, Pero dòkter, ora mi kabi operá, kiko ta pasa ku mi? Bo ta tene mi den recovery? Òf bo ta kue hinka mi den un outo manda mi kas òf den un hotèl? E anestesiólogo m'a papia kuné, mi sa, el a e ta na mi konfiansa, e ta parse ku e sa kiko e ta hasiendo òf e ta pura pura, pura pura, no wòri, nos ta kuida bo, tur kos ta bai ta bon. Esei ta importante pa laga bo sinti bon, pero e mester mene tambe, e mester splika tambe. I si bo tin pregunta, kualke dòkter ami ta haña ku mester tuma su tempu pa splika bo. Tin biaha un dòkter ta bai bisa bo, Sa kiko? Mihó bo no drumi pa e operashon aki. Bo bisa, No, pero mi no ke tende nada. Oke, por ta nos por na bo algu, bo sa, pa bo ta mas suabe, pero nos no ta bai na bo anestesia pisá. Pakiko? Pasobra por ta bo kurason no por want'é. Òf por ta bo rosea no por want'é. Òf nos por hasié, pero e ta mas kompliká. Bo komprendé? Ke men un anestesiólogo huntu ku su sirujano, nos ta un tim nan ta, semper ta bai kis loke nan ta kere ta hasi e e chèns pa e kos nan bai bon mas mihó. Komprendé? I si bo no ta sinti esei, e ora ei Por ta bo no mester ta enanan. E por ta e mihó hospital na mundu si bo no tin konfiansa. Klaro, mi no ta papiando di emergensia, pasobra den emergensia tin bia bon por kis. I semper ami ta haña ku bo mester pensa ku den naturalesa un ta tur kos òf eigentlik nada ta 100%. Semper por tin un komplikashon. Nos por ta sintá akinan papiando un koko por kai riba mi kabes. Kiko ta e chèns? Chikito. Pero e por pasa. I si e kai riba bo kabes, ki bo ta bisa? Ta un fout di e mata? No, abo ta sinta einan, e kok a kai, el a pasa. Komprende? Si tin e posibilidat di no operá, ke men bo no mester operá, e ta bon. Si tin un nesesidat pa operá i nan por hasié mínimo ku anestesia òf sin anestesia, naturalmente esei ta bon. Pero bo por imaginá bo si bo tin, ban bisa, un un hende ku tin masha hopi miedu mes òf un mucha ku algu a pasa e tin ku operá, ya tin biaha bo bo por traha den un mucha ku ta gritando, bo por traha den un hende ku tin miedu. Tin biaha un kos simpel manera hasi un MRI ku ta e e e e moda di saka potrèt mas inosente ku tin, pero ya bo tin bo ta den un lugá será ke men tin hende mester algu pa nan ta mas rustig. Ke men e kontesta ta sí, si bo por hasié sin anestesia òf sin ban bisa mas kosnan mas kompliká, probablemente e ta un bon idea. Si bo bai na mi wèpsait, anto e no ta nada di propaganda òf algu asina, bo ta bai na nan, bo por wak meestal e kono ku nos ta bezig ku nan. E intenshon di e wèpsait ta naturalmente pasobra hopi hende no sa, pero den nos hospital Ta tin hopi dòkternan ku ta wòrdu formá. Nan ta bin di all over, mas tantu Hulanda, Bèlgika, hende studiantenan di Aruba ku ta studiando afó ta bin serka nos pa pa nan haña eksperiensia. I ami semper ta masha mi ta kuida nan masha bon mes pasobra ta nan ta nos dòkternan mañan i nos tur un dia ta bai tin mester di nan. Ke men si bo bai na ikeposner dòt kòm anto Hopi bia bo por bo por hasi un pregunta einan of bo por wak kiko ta pasando. Si tin un un ban bisa un pracha of algo asina hopi bia mi ta recomend'é. Si mi si mi ta bai un congreso hopi biaha mi ta pon'é pa hendenan sa. Pa mustra manera loke bo sta haciendo tambe no pa educa nos hendenan. Esaki ta E Arubiano, bo website.